Bura Phangcho arong pen alangli pensi first VC nangman chenglo. Lapen laso thaksi alangli latum ahem pensi non sitame alangli mining director, alangli itum ik Bijoy Phangcho, alangli pen sitame dak itum Riajan pensi alangli MA nangpass chenglo, lapen alang non keklembom, mate non keklembom ke alangli Dispur along mining director lo. Lasi laso thaksi nelitum labangso arong along pudamlo pulote atomo dopik sitame la isi theni abang ke laji akesar atum chipadukpik. Pima pulote nelitum aphrang inglong arlo kadokave kedo pen apot sitame nelitum aphu sir C I Sing Phangcho alanglitum kamatha dam mo isi laso osomar atum jongsi inglong dolo pote lake kopine mane thangta monit plangpleji. Lasi nangtum rong rut kedo atum an, inglong kedo atum an, ilitum ladak havar along vangra itum rong theseng ra ilitum kapapangdunji aphan itum bor-i pusi alangtum aphan along along pen itum arong vanglo Panjan area, lapen Dangsor, Rongmongve, lapen halapu Panjan kadokave itum history angbong mete itum longji, lapen Phanchirot, gute along along pen itum aphan pangrumsi pini Riajan Phangcho arong, nanglitum aphan pangrumsi pini la stage akesar atum angbong, akesar atum credit alangtum chepaduk, mate alangtum kamatha kapar si pen ajoksi pini ilitum kadokave labangso along chingrum longlo pusi nelitum chehok parpiklo lapen alanglitum aphan ta abang avelo, bonta nelitum kaike sitame alangtum aphan chemathaver lapen arnam angdongsi kaike nelitum ahirjume hangpiverlo. Lasi pini kepha alamthe ke lasi pini rak kachetong an atum aphan sitame nangtum labangso apor along nangchetongdun thek apot nanglitum aphan suri suri akardom pilo lapen ning chingsamlo labangso me nangchetongdun apot. Lasi non abang angdeng damlonang, lasi neli kepha alamthe ke la-an pen ningjesi ingtonkoklo. Don pini aphrangsi nangli ladak neli havar along ahumri kevang, jasemet ke nangli, neli havar si thedinglo, lapen pini arni inut Hamteng Kangtei anghoi along LPC along nanglo. Laso along penang don kevang cheng nangli ning karong alam, kopi alamthe si nangli pachini kangtung ladak. Aphrangsi kadokave aphanta ladak neli havar ahin ahin pen nangchetongdun kadokave akorte ingjir lapen pesar, phusar, pei aphurun, korte aphurun, ingjir aphurun, la kadokave aphanta aphrangsi neli ahin pen lapen neli hem, nelitum hem isi hoi pen kadokave aphanta kardom pi pajir-iklo. Pini ladak neli havar an nangkehumri abang ke ladaksi neli mahang kethek lapen ladak atomon, ladak alang kejun pensi, ladak alongle pensi kejui pensi neli kethe, lasi ladak kadokave don rap atum aphanta nangchetong ta kevanglo, lapen neli mahang kethekvek adim ta neli nangchevang kevanglo. Lasi ning charongpik pini. Mane non nangli inut Karbi pi angbong.